Hem along kepangthirthe mate kethu kamen-ui kamenthor pen jongsi do pute keso kelong joike ason mandet. Sonsi Phuloni along circle office do mate helo vingving pen rat atum methang alongle asai akam aphan kacheklem aphan vangpikpik. Bonta non apor kethek ponlong asai hem along kepangthirthe kove kangthok hiji meme lapen kamenthor ingni mun-e anpin do. Lasi isi karju pon meme ladak kepangthir keklem abang ave ma puta arju meme. Lapen ladak kepater office asai keklem atum ma mate rat atum tong kangthok tapsi pahiji memelo. Office kelutdamji aphan ta hiji meme anpin. Lahai kangnim nanglok pulote mate chepangthirthe pulote keso kelongji angring thetan. Lasi jokle lason asai klem pusitame keklemkledet asonte meji lapen un-an pen methang adim chepangthir pon nangji aphan bor-i pon nangji pusi penang atum chethan ponlo. News report, Karbi Anglong Live.